tātou ina mai mo whaafonga I tātou o tunu ina mo na la tātou I TALA'LASI o ni te TALA'AWE o TALA'AWE ia le nei fo iwa yasalo na lua o le masina o Ianuari lua festival malvalu. Ma lo le folau, ma lo fo ile tawata il tele o ngā luenga ma fi au matiute pe fo na tua mai le nā tau sanga ia le fo wato e amatalia. Ai alo mai e tātou tala mai Samoa nei a wālau mai mo whaafonga. E momo ate tātou tala. E 5 tau sanga o se tamai titi le wa atoa I le toa 5 o tangata ua mali liu I le whaamai o le tenki fiva po le fiva po na iwi. O le tūlanga na whaamau ni a mai le ofisa sili o pūlenga o le matanga luenga o le soifua malo loina le fionga ia le ausa Dr. Take na Seri. Talo mai le mahasina o ke topa lua festival malfitu o silia le lua afe I la tauna suesueina ma ua whaamau ni a ua afia I le fiva po na iwi. O lo o fautua ina pēl matanga luenga le mamalu le u ina ia tuli mata I le leia aunga o le whaamai pe awa aia e pe o le fiva wha umi pata mamangeso le tino mu mati ngā mata ina ia wawe wa ai loa se fō mai ai awale no fuai. O wha loa mai foi e leise tasina mau le soifua I le vai aso malo longa o le tausanga fōu ma wha solo mai I le vai aso na te nei ai o lo mana o mia le mtanga luenga o leo le feso soania le mamalu le atunu I Samoa nei I le sa ilia leo le pangota le li o wili manu le leua le wa savali le tolu vai aso sa ilia pea. O le talo sanga le mtanga luenga o leo po ai lava o maua se whaamatalanga I lea li I pangota ma se no fuanga o iai ia wawe whaafasota I atu le mtanga luenga o na e mātu ia tele molianga o lo o moli ai le ali ma o le popolenga o le saunga le mua tangata lau tele. O lo o whaawa o fo iso ngā leo ma le mtanga luenga o tinei mu e sa ili le mafua ango se mu le ana tula I mai vai tele le aso le tausanga fōu o se pisinisi e whaafea ngai tonu ma le company ava malosi o le vai 5 I vai tele na whaaleanga ina umai le malaia e o lava I mea whale mata avale. O fautua ina ai le mtanga luenga tangata lau tele ina ia mātala I tūlanga whaapea mo le saunga le mu ma ia wala au I le iwa tasi pe atula I mai se mu I so se no fuanga. Ai o le aso ono Februari o le atula I eise aweta avale la upasese I luma o le whaamasinonga ina ua lawe vea ina tamaita ese to olua mai le fioanga o muataa. Na wha atope atu ia tamaita I le whale mai ma wato e te aine I tua o le maua mtanga luenga o leo o le aweta avale o nā, aweta avale sawa ma le whautauta o le mafua anga ia o le tula I mai ei pea o whaalawe tauta avale I te tonu o le atunuu. Iniso tala o le ono a vea ai o se tamaita I le lumanai maa o le malo Samoa o lo toi tilo I le malo le taiminei. Na whaalia lea fufuanga ia le whaatanunga le kāpeneta po le whaka pui sfulfitu tolu sfultolu. Leo o whaatanu ina ile mtanga luenga o le pāle mia ma le kāpeneta e ngā lulu e ta pena le toi tangatanga I ai le tūla fono o le ao le malo a feiva se lau ono sfulima. O lea whaatanunga sa maua lea I le lautusi al pisasi I le whaai unga o le tausanga na te nei ma o lo o whaalia ai o lo o whaavaina nei se komite ngafa ma lea ngā luenga. O le toi tangatanga I ai le tūla fono le nei e mafua o na ua whautua mai le kāpeneta e toi tanga I suinga I le tūla fono e whaatataule le tofi o le ao le malo Samoa. O nisi nei o suinga e ao na tilo I ai au fia I le umi o le taimi o se tasi le tofinga ao le malo a toa ai ma le tūlanga o le ono a vea ai o se tamaitai ma ao le malo Samoa I le lumanai. O nisi tūlanga tā ua o loo wha loa le tala noa ina mō suinga e au fia I le suia o le vaenga e whaatautai le tūla fono le nei. O le ao le malo mai le fono fai tūla fono I le matanga luenga le pāle mia ma le kāpeneta. O loo wha ngai oi nei la le toi fuata inga ma ona whaatanunga uma e au fia I ma le tālu sanga I suinga o le atu ina atu lea I le official lawyer sili pe a mai au na whaia tūlanga uma e pe ona wha loa I lea tūla fono. O tatu ina mai foi fautuanga mai le li pāle mia mo kone karate fai awala e pe ona iei tono le atunuu. Ina ia tautua nā le whaia wha le lei o awala I se tūlanga le lei ma wha maoni. O le fasilingi aia le au whaasalalau le li pāle mia e mafua o no le vaia pe o le wha le tono nisi o vaenga o le awala tele
e le ngata I timunga, ai le ole le lava o na whai. O le talia le li palemia, ua mai atala no atu le minsta mtanga lwenga, e fito I tonu malea tūlanga, ina ia tanga I ane I awala, e pupu solo se itulou, a awane I toi tantanua pupu, a e sua uma ilunga ma toi whailelei. Na whailo fo ile li palemia, ua tele na waa tātou kon karate whai awala, e iai lama kon karate le o le leia lātou tāpenanga, lea na ona oi fo lava tanu pupu I palapala se itulou, matu itu ile pulumu, o se mea na tā ue tuila epa, e matua wha vale a lava lea tūlanga. Na ia whautua ina fo ile atunu, a whaia eva ia lea vaenga, ma lātou pulumu, sili ona o ane tuli ese, e matua avatu ni masini e whai lea ngā luenga, wa o le wha ama I mau tupe le malo. Na whai loele li pale mia, ua maia o na tala no atu mtanga luenga o ngā luenga I lea tūlanga, e o ifo eva ai mea ia, ai awal tu la fua ia, ai a whaile awala, whai ia lelei, ai le o le whaatanga whai. Mole sila fia le atunuu, e silia le 2 miliona tā la, le tupe, ua pāsia le malo, e toi fausi ai awala fou, o awala lau papa, whaapea ai fo le toi whaalea o awala tele, mole nei tausanga whaale tupe. O le asto na ina mawai nei na whaamawai atu ai Samoa le Presidente o le asosia tamaita e tausi mai, le fionga ia taula papa fesolai tala I le lotu, whaamanatu falto Ese Nielsen, ilona toi sauninga, sa whaia le malmalo le ekalesia whaapotopotonga kerisiano I Samoa, I motaa. Sa awai le malo e ala leao malo le malo le fionga le tuia ana tui malele I whano va le toa swala wile lua, ma le masiofo ia whaamausili le inafo tui malele I whano, whaapele li palemia, le susunga tui la epasa I lele malele ngaoi, o sui o le malo whaapea a inga mauo, e moli mawina le soifua le fionga ia taula papa. Na soifua mai taula papa I le asotolo se tema a feiva se lau tolu sfultolu, I ona mātua whaife au le susunga ia ke napet falto ese, ma whaapipi o malo asi va tau. Na whaaipoipo atu ia whainu ulelei e tuale o Sasa Nielsen, I le a feiva se lau ono sfulu, ma e toa fitu o la alu, whaapea ai whanau e lua sfultolu, ma whanau e toa whaa. Na whailoa il mol maua le li palemia o taula papa o se tamaita I tausi mai whaamaoni e whaamawina lea tūlanga I lona mawai o le whailonga tawaloa o le ao malu le malo e ala ilana au nanga. O ia o se tina awhiso soani tangata uma, sa ngalua le whale mai tua sivi, sa la ilua, sa anapu, ma isi whale mai tono le Pasifika, ona o le fia whiso soani lava I tangata. O la solua sfulua te sema o le tausanga o mawai, na wala awaile atua le tina ia taula papa, ma e maliu, ua valu sfulfao na tausanga. Matala muli e toa lua sfulu whanau a onga le atunu o whaamanuia ni awa no skolasipi, mai le company o le SSAP po le SAP, ia po le Samoa Stationaries and Books, e au fia ai ma whanau a maua awa noa, e a onga ia tunu I fafo, e pei o fiti New Zealand Australia. E toa whaila ato a maua awa noa nei skolasipi fafo, pe tai o leisi toa tele, e awa noa e a onga fuai, I a onga tūlanga lua, makolisi, whapea fo ie ua maua pe patala o loa. Lea na whailoa matau aoina I le aso nafi I le nofuanga au tu o le company. O le langona fia le ngatai whanau ai o mātua, a wa ula isi toi popole le pili o le neitau sanga, whapea I mea onga lava, o lea wa saunia uma e le SAP. O tatou tala ia mo le asoLua tu ina atu mai Samoa nei, a walau mai mo whaafonga I lunga le ala atau TV TALA'LASI, ma le leiti o TALA'AVI, man wianga luenga o le soifoia.